Merci, merci, Här President. Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech muss dat hei e bësse eropmaachen, voilà. Här Kulturminister, was man schwarz auf weiß besitzt, kann man getrost nach Hause tragen. Esou schreift de Goethe a sengem Faust. Do ass de Mephisto, deen am Dialog mat engem Schüler festhält, datt dat Geschriwwent eigentlech dat ass, op dat ee sech ka verloossen an op dat ee sech ka referéieren. Falsch ass dat jo net. Mir stëmmen hei am Haus Gesetzer an och do zielt, wat schwaarz op wäiss geschriwwe steet. An der Zäit vun haut gi mer allerdéngs alleguer iwwerrannt mat Kuerzmessagen zu allem an zu näischt. Mir gi jo bombardéiert mat Äntwerten op Froen, déi mer eis ni gestallt hunn. An dat mécht eigentlech eise Geescht midd an domadden och ufälleg fir einfach, simplistesch an net iwwerpréiften Aussoen. Clever Verkeefer vu Material an Inhalter, déi wëssen, datt eng skandaléis Kuerzinformatioun méi séier a méi wäit reecht wéi eng Argumentatioun, déi erkläert an ofweit. Dat mierke mer leider och an der Politik, datt mer dacks nëmmen nach mat Kuerzmessagë wouergeholl ginn an am interessantste si mer alleguer, wann et flaamt am politeschen Debat. Wat huet dat elo mam Bibliothéiksgesetz ze dinn? Well eng ëffentlech Bibliothéik, an de Rapporter huet et och gesot, dat schaaft e Raum, deen ouni all dës Reizer auskënnt. Eng roueg Plaz, zougänglech, gratis, mat direktem Angebot vu Bicher, Zeitungen, Zeitschrëften an och fir Online-Recherche, fir national Bibliothéike sinn, fir Datesammlungen, fir E-Books, Podcasts, Kannerbicher, Internetrecherchen an esou weider. Eng ëffentlech Bibliothéik ass eigentlech och eng ëffentlech Plaz. E Raum, dee faszinéiert an aluet fir ze entdecken, dee gemittlech ass, wou kompetent Personal zur Verfügung steet. E Raum, och haut gesinn ee dat vill an de Bibliothéiken, wou Schüler a Studenten sech zesummefanne fir Gruppenaarbechten oder individuell och konzentréiert ze schaffen. An och wou formal an non-formal Kannergruppen, vu Crèche bis Secondaire, sech afanne fir Liesungen, Erzielungen a fir d'Ausléine vu flotte Bicher. Eng ëffentlech Bibliothéik schaaft do dernieft och e sozialen Treffpunkt, bréngt Mënschen a Kulturen zesummen, stellt kreativ Käpp aus der Literatur vir, ass eng enorm Beräicherung fir eist Mateneen an der Gesellschaft. Ech soen dat hei, well ech wëll Reklamm maachen. Aktuell hu mer laut Bitnet 13 ëffentlech Bibliothéiken am Land. Dat gutt Gesetz vun de Bibliothéike vun 2010 huet vill zum zur Kreatioun vun deenen Haiser bäigedroen. Et sinn der haut 5 am Norden, et sinn der 3 am Osten, 3 am Süden an zwee am Zentrum vum Land. 12 ëffentlech Bibliothéiken hunn eng Konventioun, 6 vun hunn eng si kommunal a 6 sinn der vun enger asbl geréiert. D'Stad Lëtzebuerg huet natierlech nach de Benefice vun der Nationalbibliothéik, déi misst ee jo eigentlech als ëffentlech Bibliothéik nach hei derbäi rechnen. Dat virleiend Gesetz stäerkt am Fong geholl dee gudde Service, deen haut do ass vun de Bibliothéiken un de Bierger an e luet, an dat ass meng Reklamm, aner Gemengen an, fir och op de Wee vun der Kreatioun vun enger Bibliothéik ze goen an domadden, eleng oder via eng asbl, déi Lächer op der Landkaart vun de Liesbibliothéiken ze fëllen. Dofir gëtt mam Gesetz och déi eemoleg Starthëllef, de Rapporter ass drop agaang, vun 100.000 Euro an d'Liewe geruff, woubäi ech awer bedauern, datt déi net fir eng asbl zur Verfügung steet, mee nëmme wann et eng kommunal Bibliothéik ass. An och déi aktuell 28 spezialiséiert Bibliothéike wäerten, déi eng oder déi aner, vun dësem Gesetz profitéieren a sech dofir eigentlech e bëssen areien an och den Tableau méi grouss maachen. Déi wesentlech Neierunge si genannt ginn. Ech wëll awer nach eng Kéier kuerz drop agoen an ech entschëllege mech beim Minister, mee aus de Kommissiounssitzunge wësst Der, datt ech awer e puer kritesch Gedanken hei muss mat mat unhänken. Déi finanziell Ënnerstëtzung geet erop, dat ass gutt. Si geet vun haut 45.000 Euro pro Joer op 70.000 Euro pro Joer an de Montant gëtt endlech indexéiert, dat ass esouguer extra gutt. Fir Material a Bicher gi mer vun 20.000 op 25.000, woubäi awer 5.000 Euro fir Luxemburgensia solle virgesi sinn. Woubäi ech och net weess, ob mer zu Lëtzebuerg pro Joer fir 5.000 Euro Luxemburgensia produzéieren, datt een dee Montant iwwerhaapt kann erreechen. Mee et ass jo e Maximum, deen een, deen ee kann erreechen. Fir Programmatioun, Aktivitéiten, Liesungen an esou weider sti 15.000 Euro zur Verfügung an 10.000 Euro fir Digitalisatiounsprojeten. Dat wäerte kleng Bibliothéiken och net an där Héicht pro Joer brauchen. Dat betrëfft eigentlech éischter dann déi méi grouss Haiser. Am Total theoretesch 120.000 Euro méiglech, déi awer déi wéinegst wäerte bis dohinner erreechen. Déi Erhéijung ass natierlech ze begréissen. Eng eenzeg Kritik ass awer déi, datt se net gestaffelt ass. Si ass, et gëtt kee finanziellen Ureiz fir méi ze maachen. An den Tableau am Land ass awer deen, datt mer ganz ënnerschiddlech Gréissten hu vu Bibliothéiken. Am Rapport um Kulturministère vun 2023 liest een, déi klengst Bibliothéik mécht 1.327 Locatiounen am Joer an déi gréisst kommunal Bibliothéik, nieft dem Cercle Cité, deen ass bëssen hors cadre, géif ech soen, mee déi aner gréisst kommunal, déi mécht 26.460 Locatiounen. An dotëscht gëtt et keng Staffelung, se kréien alleguer déi selwecht, dee selwechte Budget. A wann een iwwer 500.000 Euro geet, wat fir d'Stad Lëtzebuerg hei de Fall ass, da fale mer erëm am Budget, da gi mer keng 70.000 Euro méi, da gi mer der just nach 45.000, also dat selwecht, wat am ale Gesetz de Fall de Fall war. Dobäi wäerten also, d'Konklusioun ass déi, datt e groussen Deel ëmmer vun de Gemenge muss en Apport sinn. Déi Bibliothéik, déi ech perséinlech, well se vun ech vun Ettelbréck kommen, besser kennen, déi Ettelbrécker Bibliothéik, schätzen ech, datt mer een Drëttel vum Stat an 2 Drëttel vun de Gemenge kréien, ouni ouni awer d'Gebai an d'Gebaikäschten do mat anzebezéien. Mee et geet jo net nëmmen ëm e Finanzéierungsgesetz, et geet och ëm e Gesetz iwwert d'Bibliothéiken an hir Aufgaben. An doranner ass den Text gutt an ambitiéis. En erhéicht also de finanziellen Apport vum Stat, e schaaft kloer Kritäre fir d'Professionaliséierung, d'Formatioun, d'Digitalisatioun, d'Vernetzung, edukativ a sozial Missiounen an och fir d'Autonomie vun de Bibliothéiken. Domadde kann ech d'Zoustëmmung berouegt gi vun der CSV-Fraktioun zu dëser Zu dëser Aarbecht vun dësem Gesetz, wou mer vill dru geschafft hunn, vill amendéiert hunn, hunn ech och fonnt a siwe Sitzunge behandelt hunn. Merci Iech alleguerten.